Bhuine elútíad na mogul chosanta achas frosta san rá ná I dhéanamh mar há siad a cosint go lú sin iarracht mór fada ard agus puinte anamhrá inis ag Béal Átha san níos bharmhatha dó seacht fachta ag Béal Átha inis. Teis an tí puinte as a chéile bhí fachta ag lead na bhuió éad an dacht a Béal Átha go sacródíist iad hénig síos an ardiló a mohalár na Páirce agus an seile fachta báta bhain eile ag siamas ó Dónal do Béal Mhuirthead há bear na mór oscailte as a chóir amach há cabhraige chomá há sé harnaisige ach an seile bhar bhíábharí an tail cailtige ag an neomant dearnach há sé fós má tá ag Béal Mhuirthead an bhfuil níl há sé cailtige há sé an dalamh agus há sé fachta harnaisig Béal Átha an Ghaorthaidh agus há cic saor amach go bhfuil bhí seans ar bhaidin son ag Béal Mhuirthead agus iad a dalta bhí páinna chéile báta bhain eile ach ná bach son an seileh ag Béal Átha diaach sé géala bheith bhd éidir níos bheas a roimh dá meach báid a scailteisteach acu Well, bheith chluhin son againn níos mar sin pass masú as clíán na Páirce an chosint a rís go láidir ag ó chuna chúid há sé seo gimar go nú táchta an son hir do Béal Mhuirthead fémar a hán fersa seán ó Nálín agus siar go dtíon bádóid ar an ó Ciara is sé féchan suas féchan bhfuil an chairige cad dhéana sé stoppa sé When sé rá haptan líor hóid agus fémar a hásig an Cill fólach níl cadagata sin dhéanamh há sé bhil siar agus I bhéatach Béal Átha an chaide scílisteach go tapig ní féidir leo hí donna seartain a feidir an count na hógan tapig ach díana siad tóg siad boga a cic séir eile an socha agus iad san na díra gnis chá faointe sa chéile a gháilt agus bhíon baileach buinte gcónaí nuair a hagan an báideoid amach agus bhain sé rá hapta níor hóid an báta son an count san seolta agus seolta go deas haris an tras náin ag Béal Átha agus inis mar sin há sé té socrú síos an sosa dara le Báid a glanad an na fórne báta bhain eile I buaite harnáis ag Béal Átha a ríist chun ó líonse á scílisteach an raibh wasca chripan son ní raibh ar an réitóir Seán ó donna chú agus an count san súnc sa rám fachtaige nuair bhí an count san á thógaint agus é leonta an son nuair a hit sé ar an dalamh a cha sé éide na hasamh há sé cearca leor agus inis cheiricín de faointí idir na fórne sin count san fachtaigh donna seartain tí faointe inis fachtaigh donna an sa chránóna ná de leor ríist lár na Páirce agus an bheirtíanta báta ó bhain eile ag Béal Átha agus well Bíad a chéad go ráilann sa dara le fuair de puinte fuair Béal Mhuirthead tícín as a chéile agus inis fuair Béal Átha an Ghaorthaidh tícín as a chéile agus iad san inis chéir faointe chun cín beidir an áfuil deidir scórála díanta go fós má tá nó le leire a dul ar núnsaí an báta áirithe san agus iad amachta inis seo rinne go duine Béal Átha agus well tá bheadta díist an bearna san na chimeádar chear faointe bheith díist sásta lena gcuid imirtha an inis mar sin a dógachan na chu coscéimí an báta áirithe san leabhlacháil síos há diaach sa bheith dain séireach fós há seán ó donna chuas a measc na dosathe fós ach siar a hen siad siar ar fad go seán ó luasa agus inis nó ó léidir báta bhain eile agus an gluiseachta níos fearr ó léidir fós ialaisteach an count san builtige ach an count san mithe ar fóríl agus sin an ché count ar fóríl an sosa dara le ag Béal Átha an Ghaorthaidh agus well an bhearna san
fann sé fé mar atá chear a faointe idir na fórne hé na hocht ag Béal Mhuirthead dó an ag Béal Átha an Ghaorthaidh agus an sellh ar naisicha a rís báta bháin eile Seán ó Luasa go seartan agus macht óghine go duine go deasan is Tá bearna fachta an sotha cothbhfuil Tá bearna an sothaigh Béal Átha an Ghaorthaidh agus há cúil fachta ag conólínse do Béal Átha an Ghaorthaidh agus inis bin sin 7 pointe idir na fórne tíana ag Béal Átha agus bhfuil sin bearna mór go maith inis agus sin go dainisteach sa dara le a bhfuil an I deagra inán do Béal Mhuirthead Handur hanas sa chéad le go láidir Taidir gleo an bhearna a laidú ach inis mar sin téis an báide son a ha jabú brile déanamh acu agus jabú dhéatacha bheith anna dhechar go dain Tíana inis ag Béal Átha an Ghaorthaidh hé na chocht ag fear bhuió Béal Mhuirthead agus is a cosan a háin sellh Fianán ó riana díra an sellh gáilt an báta sanach cailtige Seán ó Luasa fearile há take isteach san imirt go mór an sa dara le hé builtear an taobh lína mátá Sémas ó mé láhhaile díra ag stop siar a ghaintiad báta a bháin eile siar chun dul chun cín fé mar is dúil do fórne caide na linne seo sin caide isteach an Joe Carnoige an iirecht san agus Harris an trasná agus inis há rihan ráis le Béal Átha agus tí de chláir a scóra go san inis agus choileat go bhfuil rihan ráis fé mar a deidim le Béal Átha inis 8 pointe idir na fórne agus a náda leo a mohaláir Páirc báta a bháin eile nis mar sin ó Mhuirthead bhfuil an ragra choileat go raibh báidin ó gón ó tí a tastáil ó Béal Mhuirthead má heistíon mhan chluchas a bhuachan ó caháin builtear an taobh líne siúd a féchant isteach lár buile féchant bhfuil an chódige níl há túr ó Béal Átha an Ghaorthaidh ina hímpel hí duine stracha a gheansaí agus dáibh rís son há cic saoir isteach ag Béal Mhuirthead Hocht nómantí diag nó mar sin fácathe coch an Tráchtaire sa chluchas agus bhfuil sin ualach ama le bheith bhFearnach dá hí mo coscuid inis I mun an chic saoir cheiricín fachtaige go dísa anna faointeálta agus anadaí a tach an Páirce do Béal Mhuirthead chomá Iver ceair ó muile chána fágant na Páirce agus iver hochtíag sé ó donachú a tachtasteach Is mar sin macoscair leis an ceansan han ceansan anna árdar fad há sí túrlingt bhfuil sí pointáta dhear atá go dain is go darafa sin pointe iver a cúig do ráthí macoscair agus a sé há cimád Béal Mhuirthead sa chluthe seo Seach pointe idir na fórne inis a bharc tóca hen son lá na Páirc agus isteach go darach ó Mhuirthead I fíochaint a dútha sé siúd fén spiúch há sé tappaig lena chetóig an ceansan builtige an ceansan builte go hana faointeáltar fadaige agus rá faointe tappaig an son as sa chéile fachta ag Béal Mhuirthead agus níl sé tuchan an chluchas a géile ná feic mar Hena dehanis ag fear bhuió cortha bhuió Béal Mhuirthead tí de ag Béal Átha an Ghaorthaidh an náda leo báta a bháin eile an mó agus mun na sellbheith an báta áirithe son an fear hadíortéis tachtasteach ó donachú sé agus amach go séamas ó Moilabhfuil ráfuointe fachtaigh séamas do hénig Saul go clíháin hall na Páirc mátá ó níaláin son ó nailín bechirte go marrá seachan a hap bhartíanta mátá ag cían ó danín son hir agus amach leis Béal Átha inis stocha go mbeidh fána san éthógant bog
agus an sellh chiimeád cho fada in éidir agus is féidir leo. Agus é sin á dhéanamh có. Charlie O'Credáin inis builte an daobh líne agus an Counson seolta isteach ige. Agus mar deirim níl puin deig ortha ó léide a tút féin ceannáide he san Diarmid ó léide agus an Counson fachta ige sin anna bhrá ar fad. Má metóir ar dáin bechirte gomrá. Sí héní aganis ag Béal Átha agus bhfuil airí in an do Bhéal Tá siad 6 pointe ar gúl agus há siad a gimmart an daobh mí cheart don Páirc chun scóráil más mailibh ó mai lábhailinis a dul ar an únsaí ó chuna chúr an na hóca leis an bhersa. Fear mór díanta láidir se hé seo agus sé se lábhach ar náidir go láidir an sa de Béal Átha má cuíomhid inis sleanna an talún ó donna chú. Agus siaranis reinsead trasna go clíháin hawl na Páirce. Slua bra bailithe hawl fé mar a chin sibh. An so ar Páircí Chuana agus é chur sin diaach sanna bheith daintéarach fós a pes anna bheith ag ó mai lábhail chun éalú amach as an daintéar an bhálta áirithe san. Cí crusan is le fiscint ar immart Béal Átha hása chuthas dócha. Go bhfuil anna hansacha an chluthas a bhuachaint ach an brú a chiimeád ar Béal Átha ó mai lábhail inis Ghaorthaidh éalathe tíd pas daintéarach isteach Joe ó Nellín a fiochan suasa Joe na spricach an ileró ghearda sin pas das fanna talún isteach go siamas ó dóna lechan pausan ar deide well han gháil duine dos na cúlathe leis agus be kick chúig véadar is chá scóran sa ag Béal Átha. Agus é den dach go bhaidís gach ein cheandas na scórna sa mar há an bhear na mór san atartha fós gáiniomatí diaag nó mar sin do gná amfácha hin sa agus na hen scór níos a háchtaí ná a chéile ó Nellín leis sin geann san sin ceann an choile bhiltige diaach sa bheith ein séireach fós ach go láidir an san hir hí cosantóirí Béal Átha an Ghaorthaidh agus an mach leobáta a bhain eile. Sean ó níláin ó Nellín bechirte gomrá agus an choile bhiltige an báta san agus seachún Béal Átha an Ghaorthaidh ar an bhríthúnsaí coirithe chorcaí agus iad a dul ó ghuine go duine go hanaías ó muoine cháinis agus in Counson builte ar deire ag seaartan na stáile mu bhfuil in ceann áirithe san agus inis mar sin chóileat go bhfuil an bheirt díanta agus an mach leo a ríist báta ó bhain eile Béal Átha ó bhuió ó ar chúirschart bhuió aistear anna ada ar fad ó cosán na tachta nuasan sa go Cill na Martra agus jas leo faide chur lena neir a seachtaine an sa agus an chluthas a bhuachant agus an chluthe ceathrú ceanna sé ar a líad a bhainteach ach is dúchar dóibh san i dhéanamh agus iad 8 pointe ar gúl fel áthir. Déanaomatí beáinín lena chuis fácathe an sa Béal Átha ó Béal Átha an Ghaorthaidh agus an sellh có agus iad san inis a dul ar an únsaí díreach na bearnaí a ghaimsiú ach kick sé amach inis ag fear bhuió báta a bhain eile. Agus dew ortha san an ceann sa hágant can hen dew gan dát ar Béal Átha an chaide thuairt dóibh agus chóileat mar a bhfuil éirí Lazarus ón más an dar bhuió lead na Béal Átha
gur bíad Béal Átha an Ghaorthaidh go bheith sa chluiche ceathrú ceanna sanna gine cíl chártha ó hir chonil agus an sellh caiilte có níos mar sin seartan i Ghaorthaidh agus a bhfuil an ceathrú báide feachta ag Béal Átha agus tá go dainn agus bhfuil sin is níos is tócha ceathair a dó díag feachta ag Béal Átha an Ghaorthaidh níos agus bhfuil má bhín scéal go holc tééis an tíú báide bhfuil an scéal go hana holc ar fad níos do bhainte bhuió agus an ceathrú báide Gaeltachta agus cic sé eile níos ag Béal Átha an bátasá agus is tócha bhfuil be sé dtíar ag bádaí gháil chun crot níos fearr chur an chlár scóid an sa ar Páirc Chuana ceathair a dó díag sin chéir faointe is fithe agus héanana de sin tídíag mar sin éan faointe díag idir na fórne seo chuún má tá má coscaid i Ghaorthaidh má coscaid tócha sé siúd a faointe sé faointe feachta ag dáithí má coscaid an sad a Béal Átha agus bhfuil be sé siúd sásta lena haspántas hénig hocht nómantí nó mar sin fáca hinis héanna héníag ag Béal Átha agus de buinte idir na fórne inis nis mar sin a bharctócha hin san hir ag Evan O'Hewer dá má bhaile séach lena siad leis an immert mar háscórna a tastáil go géar go dóite agus ó halamhtha ar stracach siaran san níor duine chuir san nuaiteoir Leo McCuiver in isise chuir an pass Saul go clíháin haul na Páircin san haul hí Donald Budéad agus an son haul ar fad agus é mail titimisteach i measc nona de he hí dar a chomuirithe ach an sellh harnáis ag donna seartan do Béal Átha an Ghaorthaidh agus a dóg sé ag an nuaiteoir agus chléite siar ar nimmert agus é dul Saul le labhairt lena Mhuirthead agus stáilm go bhfuil sé seo le tógant a ríist nó bhfuil an chaid á chahabh an áirdige nílim cinnte cad chuige an nach go faic mí cheart an son ach sin é há dhéanamh ag an nuaiteoir an áirde leo cé thucaigh ar bara leis Béal Átha an Ghaorthaidh thucaigh ar bara leis agus an sellh harnáise acu a bhíotta díos dul ar 6 fiúnsaí rómh hénig seán ó donna chú inis an sellh agus é siúd beasta d'irthe ní le an deabhair ná dehannis ná deifid ná faic mar sin agus Saul go cían ó daoín clíháin haul na Páirc é dul ar ruthar do hénig i fiochaint beidir go bhfuil leis scóráil do hénig chomá le na héin eile há rial an bhantáiste an sacha sin ceann mór ard an son ach neireann na dál an ceann ar chlé agus ar fóraíl ó Béal Átha achas cuma son i rial an bhantáiste có agus be cic sé ar isteach acu seán amhaoine chaint chun an ceann sa thógant agus tócha sé na héan second na héan neomhainte háid litir rá ní bheith géan deabhair ní bheith géan dehanna said ceann san buailte agus an ceann san buailte goma agus thairis an trasnán agus óna do dhéile a taach chun Páirce cethir tídí aganis ag Béal Átha agus bhfuil sin anna scóráil do bhaidin Sathairn agus anna hús chur acu le Comórtas Peile na Gaeltachta 2024
agus Padar Brunach take a heisteach the Béal Átha every 5 agus Tá sé siúd leis ábhalt gur nimar sé Comórtas Peile na Gaeltachta Gill na Martra sa bhliain 5 Nis mar sin níl deireadh díonta ag Béal Átha Ghaorthaidh fós iad sanna garisteach a túirt fé sin ceann mór fada ardach chuir yes agus fóraíl ach ham cinnte ná chuirigh san rómhór isteach ortha mar be chluí eile có in deire seachtainna sa an chiad a ceanna có omhránóna a gcuine chiil chártha ó hir chonel agus be chluí dachar in san bí siúrálta go agus é an lága mí an gáchluthe nó gáirech le caidigat bhín sé dachar bhín sé tarsúil acha anna stiff I bhuiann sa Béal Átha Ghaorthaidh agus be siad maithábalta de ledna hir chonel níos díana í omhránóna fé mar a bhíidir de ledna bhuión sa níos mar sin an seilibh cimiátha ró adan son agus áisiad I githas a gearra chéile níos iad airithe chuna chéile agus bhfuil ní le gáile sin mar sé fíorn in scéal ná go bhfuil an chluthas ó buaite ag Béal Átha Ghaorthaidh agus hacic séir eile isteach acu agus sin sa tíine man dearnacht an immarta sa ní bheith cís cás dá dehannas ná defid Béal Átha Ghaorthaidh leis an seilibh sa cían ó daoine inis trasna go seán ó donna chú agus seán a dul ruthar beag do hénig Tá siad dul go deasan sa Béal Átha mar deirim ní leon deabhartha mar bhfuil is go bhfuil an chluthas a buaite có agus go méid chluí níos a dheocra le teacht fós ach ham cinnte go méid leadan an nárthosna gniuh I dtíor ag lábhach ar nárdach an chluthas an tránóna thosnú agus mar roihin leo be chluithe lecheanna sé có a máireach a gcuine fuair an baile Cill na Martra lámh lachtín agus bheith chanach chluithe go dein an son a donna seartan inis ó críodáin agus ar a ggóir le héanann sa le bhFear nach Béal Átha Ghaorthaidh gan puin brúna a chreortha seán ó donna chú inis thuas seartan agus siar a siad ríist ag melt an chuig melt a go ama an sa he mar deirim beag chluí níos deocra có nó beag ar a líad chluí níos deocra có an sa omhránóna siar fad go dtíon máideoir dar nó Cill níamh puin le díana bhige an sa omhránóna níamh seabhta puin íana fé an máide Sean eile a bháin is tócha ar bháide a bhí ag Béal Átha nig na báidí cheir cín as an gúi cín ón daobh eile don barc sin ceann mór fada ard an son ach an ceann son ar fóraíl agus amach leis an máideoir ar nó ciara báta a bháin eile chun an ceann sa thógant agus an ceann son tócathe gearra nis mar sin Béal Átha Padar Brunach Jasló báide áil, báide nó ró, báide nó tí beidir áil chun crot níos fearr mar deirim a chur ar chlár a scór. Mar tí nó buileáin an son fearrile a tháinig isteach an sa. Gansaí strachathe siar an son agus anas strachathe siar. A stifsa gansaí son a bhí ceo dar a chó Mhuirthead. Agus, well, siar rein siad báta a bháin eile. Nis bhfuil báide únta. Ha míid sa nómant deir nach an immartin sa. Béal Átha Jasló beidir caid ár de fada scuilisteach. Na réine cad a tharlóch sin pas fanna faointalta. A chan aide fós anna géir. Lena garta húrtóibh. Ke go chinadar rárta scóráil an da bhaile bhí cosantóirí Béal Átha bhíidir go láidir chomá. Sin ceann mór diabhaid ard an son. Cad a tharlóigh an son. Ceann san cimiátha
No, an bhfuil, níl, há sé daidí chun na chéile ríist, gafar an chaid sa leis an áde. Agus adóg, anna fortáhaint ag an réiteoir, as adóg. Agus ráileo hógan bog an anim dé. Sé an díal carta deara go gáid chodíanach sa san imirt. Agus sin inám cútíh an sa. Agus an réiteoir caint leon san na stig. Agus an leabhrín beag tairc amach aige. Agus carta dearag. Agus sémas ó dóna níos prapáil chun an ceanta a hógaint agus bhfuil a leanna fórnistig sa bháide ag Béal Átha an ceantan seolta Harris an trasnáin an scór dearnacha ficithe gainn sa Páirc Chuana agus an scór san fachta ag sémas ó dóna agus bhfuil rihanráis le Béal Átha an Ghaorthaidh é néireann na dálach cé gainn Béal Átha anna heachta níor féáil na Gaeltachta dóibhach ar deire an chluthe buaite agus an chluthe buaite go maith ag ceantas na fórna áitiúlann sa Béal Átha an Ghaorthaidh agus rééis siad san chun cín go dtíon chluthe ceathrú canis omránóna i gcinne chiall chártha ach an scór deirigin sa Páirc Chuana. Béal Átha an Ghaorthaidh ceathrú tídiag, Béal Átha a héan a dóiag. Start le rá faointe anna chluthir fada bhí ann. Péisceile ón dá bhile den dír mac coscair a tógaint an chiicséir an sa anna hapaig ar fad bearna aimse hiige a túirt fé an báta áirithe san agus an ceansan Harris an trasnáin ag sémas ó mai láhaid le óíor dáin a fiochananta Jonas Sprick an ceansan buailte agus an ceansan Harris an trasnáin sin anna faointe ar fad agus an bhearna ó bháin eile. Ceantan anna order fad agus an ceantan anna faoin talta má i gara tíad a Lawrence ó sin ó dóna le chosint go láidir an son ach an bhfuiln se le fós an son ag Béal Átha níl há séadach an na cican na saoire a thógaint. An ceantan buailte agus an ceantan buailte go maithe Clíháin na Páirc agus an son do darach ó Mhuirthead sin pass anna bheith ar fad Ryan McAteer i garisteach McAteer leis an nasóg Béal Átha ó nelín leis an íireacht áirithe son agus an ceansan sin puinte anna bhírá agus ar úmpú do bhaise mar há siad a cosint go dlú sin íireacht mór fada ard agus puinte anna bhírá inis ag Béal Átha son níos bharmhatha oscailte as a chóir amach há cabhraige chomá há sé harnaisige ach an sellh ar bhíábhairí an tail cailtige ag an neomant dearnach sé agus bhain sé rá hapta níorthóid an báta son an ceantan seolta agus seolta go deas
Sean O'Donoghue agus an Council Sunk sa raum fachtige nor bhín Council lena good immertha. An nis mar sin a dógach an numach chuis céimi an bát áirithe son leabhlacháil síos há diaach sa bheith dainte ó ghuine go duine go deasan is. Tá bearna fachta an sacha cohfuil há bearna an saigh Béal Átha an Ghaorthaidh agus do fórne caide linne seo. Sin caid isteach an Jona Carnoige an iirecht san agus Harris an trasná agus mar sin macoscair leis an Council han Council ana order fad há sí túrlingt bhfuil sí pointáta dhearatá go dain is go darafa isteach go darach ó Mhuirthead I fiachanta dútha sé siúd fens beag há sé tapig lena chetóig an Council builtige an Council builte Queen deig ortha ó léide a túd féin ceann áirithe san Diarmid ó léide agus an Council fachta ige ó Nellín a fiochan suas a Jonas Bricach an illeró ghiarda sin pas das fanna talún isteach go siamas ó dóna lechan pausan agus na hen scór níos a háchtaí ná a chéile ó Nellín leis sin Council sin ceann an choile bhiltige diaach sa bheith an séireach fós. Agus iad a dul ó ghuine go duine go hana ias ó muoine cháin is agus an Council builte deire ag Sathairn na stáile mo chártha ó hir chonel agus an sellh cailtecha nis mar sin Sathairn I garaisteach agus a bhfuil an carú sin tídiag mar sin éan faointí díag idir na fórne seo chuún má tá má coscaid I garaisteach má coscaid tócha sé siúd bhí an dehanna said. Council builte agus an Council builte goma agus Council Climactic no an bhfuil níl há sé daidithe chun na chéile ríist gafar an chaid sa leis an á dóna níos prapáil chun an Council a thógaint agus bhfuil há leanna fórnistigh sa bháide ag Béal Átha an Council seolta Harris an trasná